Республикӑри мӗнпур районта вырма пуҫланнӑ. Ҫанталӑка пула вӑл кӑҫал тӑсӑлса каясси куҫкӗрет. Апла пулин те тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев отпуска кайнӑ май канашлӑва правительство ертӳҫи Иван Моторин ирттерчӗ. Вӑл вӑхӑтлӑха республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пырать. Пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми, тыр-пул пуҫтарнипе танах хуҫалӑхсенче кӗрхисене акса хӑварма хатӗрленеҫҫӗ. Сергей Артамонов министр элита вӑрлӑх ытларах туянма чӗнсе каларӗ. Тӑкаксен пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Пуҫтарса илнӗ тухӑҫа хаклӑрах хакпа сутма май пуррине те палӑртрӗ вӑл. Раҫҫей тыр-пула ытларах ҫӗршыва сутма пуҫланӑран кӑҫал ун хакӗ ӳснӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем вара паян ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал 138 000 ача парта хушшине ларӗ. 8000 ача иккӗмӗш сменӑра вӗренӗ. Вӗсен шутне чакарас тӗллевпе ҫӗнӗ шкулсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал 5 пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗклеме тата ҫӗнетме палӑртнӑ. Йӑлтах палӑртнӑ графикпа килӗшӳллӗн пырать. Шупашкарта Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонта ҫӗклекеннине маларах та хута ярӗҫ. Ача сачӗсемпе вара лару-тӑру самай йывӑртарах. Паян 3 ҫултан аслӑраххисене пурне те вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Кӗҫӗнреххисене те вырнаҫтарас тӗллевпе 16 ача сачӗ тума пуҫланӑ. Вӗсенчен иккӗшӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ. Тӑхӑрӑшӗнче графикран юлса пыраҫҫӗ. Анчах ҫакӑ лару-тӑрӑва алӑран вӗҫертнине пӗлтермест. Япӑх ӗҫлекен строительство предприятийӗсемпе килӗшӗве татса объекта урӑххине параҫҫӗ. Кун пек икӗ тӗслӗх пур та ӗнтӗ. Вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов кирек мӗнле пулсан та икӗ-виҫӗ уйӑхран ытла кая юлманнине шантарса каларӗ. Кайӑксем кӑнтӑра вӗҫнӗ чух пирӗн регион урлӑ иртеҫҫӗ. Ҫавна май кайӑк грипӗ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Анчах чиртен сыхланмалли майсене пурне те пурнӑҫланӑ. Республикӑри килти мӗнпур кайӑк-кӗшӗке вакцинациленӗ. Ытти чирсемпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине те тишкерчӗҫ ларура. Ҫӗршыври 10 регионта выльӑх-чӗрлӗх Африка мурӗпе чирленине тупса палӑртнӑ. 34 регионта бруцеллез пуррине ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикинче кун пек тӗслӗхсем пулман. Анчах уртаракан чире пула икӗ хутчен карантин пирки пӗлтернӗ. Иккӗшӗнче те тискер чӗрчунсем аптранӑ. Килти выльӑх хушшинче сарма парас мар тесе 150 000 ӗне пӑрӑва, лашасемпе кушаксене прививка тунӑ. Вӑрмансемпе хирсенче 26 000 вакцина хунӑ. Ҫак ӗҫе юпа уйӑхӗнче малалла тӑсӗҫ.